Udaipura Bubagra. Bubagra, Bubagra. Udaipura Bubagra. Bubagra, Bubagra. Amarpura Bubagra. Bubagra, Bubagra. Kamkatala Bubagra. Bubagra, Bubagra. Itobazaro Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra long live. Long live, long live. Media, Dophani TV tei joto media rokno hambai. Tini chwng Youth Tripura Federation, organized by Youth Tripura Federation, All Tripura tini salsani salono tini bike rally, mega bike rally khainani thangwi tongo. O mega bike rally o chini joto Bubagrani warriors, Bubagrani sengkrak, chini YTF ni president, joto TMP ni president, tei joto YTF, joto warriors rok. Tei srapsani bisingo kheno chwng chini o mega bike rally chengsajaknai, chengwi rwjaknai, tini all Tripura, all Tripura joto YTF bike rally khainani thangwi tongo. Tini belai khe hambai, bike rally khainani thangwi tongmani khe chini bwskangni 27, 28 o plenary, YTF ni plenary tongo. Plenary session Rabindra Bhavan Agartala ni o. Oro 27, 28 o chini YTF, only YTF khlaiwi plenary session khaiyani thangwi tongo. Boni awareness tei kaisa wngkha khe chini je Tripartite Accord, o accord no implement khainani bagwino chwng tini bono bahai khe bo daiti daiti implement khainai, bahai khe bo bono tei chini land rights, political rights je March mase 2 tarik 2024 o je accord khamani Government of India, Government of Tripura, Tipra Motha khawi je Tripartite Accord khamani no daiti daiti implement khainani bagwi chwng tini ni o mega bike rally bo khai tongo. Ono thangnai ni bo YTF ni Central Committee o chwng meeting achok laikha. Tongmungno bwskangni 2 tarik, March mase 2 tarik wngkha, bisa kanaikha chini accord implement wngya khaiwi. Tongmungni chini o accord no implement khaiya wngkha khe, chwng YTF tabuk wansugwi tongo, Dharmanagar ni simi Sabrum jora hingnani choba khainani ready wngwi tongo chwng. Yakung la khlaiwi, Dharmanagar ni simi Sabrum jora yakung la khaiwi only YTF hingnai. Sal hor bathak ya khlaiwi. Hai khe hingnani thangwi tongo. Tei bo chini choba kotor bwskangni o khainai chwng, bwskangni 27, 28 o prai 3000 gathering YTF Swami Vivekananda o wngwi, Swami Vivekananda ni chwng rally khaiwi Tripura Bhavan no phainai. Omono nini channel twi kok kwcharnani muchugo. Tabuk bo thansa wngya khorok. Abo bo chini ha tei dophano hamjakya kho tongnairok, kwbangma social media o podre por kok sanairok, norok bo phaidi, norokni bagwi chwng dogar khula tongo, norokno chwng kha kuphur bai lamsogo, norok bo chini thansa o phaidi, chini Tiprasano bahai khe bo ostitto rokha narwgwi manai, chini ha tei dophano next generation o bahai khe bo chwng narwgwi mannai. Omono no chaya nungya khaiwi chini hani bubagra bo saktharwi tongo, bo salaiwi tongo Delhi o. Already ni tabuk parliament o je Tripakhik Accord khamani draft sokjak, dwkya hwnkhe no chini delimitation swkangni chini o accord implement wngnani thangwi tongo. Chwng belai kheno tini short time ni bisingo phano chini o 30 Bagma Killa hwnkhe no jephru phano chini Tipra Mothani probab besi chwng hoya hoya phano tini chwng hisab khailaimani prai 1000 kasa kasi bike, 1000 kasa kasi bike teibo phaiwi tongkho, kwrwng phainai chwng bai. Hwnkhe chwng yaphangni simi oro chini Killa Tipra Motha party office ni simi chwng rally khai thangwi Noabari High School khe thangwi, Thaiplot Thaiphung khe thangwi chwng guriwi oro orono gathering chwng. Tini ni bike rally le bo mai sak. Tini bike rally success wngnai jekhe phano confirm bo, definitely jekhe phano success wngnai. Plus chini o bwskangni 27, 28 o je plenary tongmani Rabindra Bhavan o oro bo chwng joto je social media o naiwi tongnairok jotono phaibaijari tei bo chwng khwna 26 tarigo joto YTF soindani 7ta o live jotono plenary session ni bagwi Facebook live rwnani wngthung.